sztandarowa w moim samochodzie jest to Ford Mustang 2005 rok, 4 litry V6. Zacznijmy od góry. Co mam u góry? Jest to wskaźnik temperatury elektrolitu w systemie. Zazwyczaj nie przekracza, temperatura elektrolitu nie przekracza 60 stopni Celsjusza. Następnie ta czerwona dioda podpięta jest pod czujnik Gaulera. Kiedy włączam system, dioda zaczyna świecić na czerwono, ale po chwili, kiedy wodór przejdzie przez bobler, wytworzy się ciśnienie, dioda gaśnie, a następnie zaczyna mrugać. Wiem wtedy, że zaworek zwrotny pomiędzy zbiornikiem na elektrolit a boblerem jest szczelny i nie mam żadnego wycieku gazu. Spełnia ten czujnik jeszcze jedno zadanie, a mianowicie kiedy poziom cieczy w boblerze obniży się za bardzo, wtedy dioda zaczyna świecić cały czas na czerwono, nie gaśnie. Następnie amperomierz. Następnie tutaj jest to włącznik systemu, który jest skonfigurowany razem ze stacyjką, to znaczy system działa tylko wtedy, jeżeli kluczyki są w stacyjce i samochód chodzi. Jeżeli zapomnielibyśmy wyłączyć manualnie system, ale wyłączymy samochód, wszystko gaśnie, nie ma z tym problemu. Następnie ta dioda jest to rezerwa, kiedy mam za mało elektrolitu w systemie, dioda zaczyna świecić. Co mamy następnego? Tutaj widać, jest to PWM z regulacją częstotliwości. Następnie pod siedzeniem mam zamontowany regulator MAF. Niestety nie działa on zbyt dobrze jako dopełnienie IFI, więc praktycznie go nie używam. Jest jeszcze, nie zdążyłem go wymontować. A teraz pokażę, jak działa cały system po włączeniu kluczyka i jak to wszystko chodzi. Zapaliłem samochód, no jak widać, zaczyna chodzić, obroty. Włączam mój system. Temperatura. Jak widać. Przepraszam za to. Dioda mruga. Także wszystko jest szczelne. O, teraz widać. 21 amper. Także wszystko chodzi. A w drugim filmie pokażę, jak wygląda instalacja pod maską. Będzie druga część. Niemniej jeszcze chciałbym pokazać, jak gaśnie system. Wyłączam kluczyk, nie wyłączam włącznika i wszystko gaśnie. Nie ma z tym problemu. Jeżeli zapomniemy wyłączyć, wyciągniemy kluczyk, mam pewność, że nie wylecimy w powietrze przy następnym odpaleniu samochodu.